None ko yabona bavuga ngo kanseri ntizikira, uca uvyumva gute? Nagize ubwoba ngo sinzokira, kandi numva nakira. Niyo telefone yacambwira ngo: "Oh, wapi, ntuzokira kubera akazi." Aramubwira nce numva nakira. Nturabwira abantu bo muhira ko umerewe? Nababwiye. Bavyakiriye gute? Arabishima. Baranezerewe rwose. Nta makenga bafise yuko bubabesha? Nanje avuga ati: "Nibakuvure ukire, nta ngorane." Ntabwo izobura, tuzotubwira. Ubu wumva ari ikihe wosaba muganga ngo yongereko ku vyo yoba ariko arakoresha kugira unyaruke gukira neza? Je nuko ivyo mbona kandi nka vyose je mbona ari sawa. No mu minsi mike yonyene uhamaze, urumva nyene ni sawa. None naje ndavyibona kurana ubu uratembera. Yewe gaye, ubu natembeye n'imodoka nayitwara ubu. Wa mugongo umeze gute hamwe utashobora kwicara? Ubwo ni sawa. Biraza. Reka tuzoganire neza nimwamara gukira neza, tugatembera, tukaja n'ahantu nyene nk'ahanze cane ukabibona. Bakuvuye iminsi ingahe ngaha mu nshuti ya bose? Hamaze iminsi ingahe? Naje ku wa mbere. No munsi akaba ari kuwa kane. Umunsi ari ku wa kane. Kuvuga iminsi. Mana yacu warakoze, watanze ikigo c'ubuvuzi, ukivuganisha n'ishengero, uvyita inshuti ya bose. Simo, ko rukokoye uhafashe? Yampaye isuka rero. Yego, ewe. Sa. Kumbi biriko biraba muri ca kigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose. Yego. Ntavyo wamenye? Kimwe caho igitega. None. Nukuri kuzima nkamenya namba. Erega uzoga ivyakenye ikigo inshuti ya bose. Yego. Basigaye bagira sauna na massage Wiki. bakoresheje za mashini karuhariwe Oya. zimwe zikura ubucafu mu mubiri, Barira. bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara. Yego. Izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri, Barira. bigatuma imitsi izibuka, amaraso agatembera neza. Hewe. Sa. Ca kigo kigeze hiyo? Urakibuza. Ariko yemwe, nk'ivyo usanga bizimba. Mbewe urakomeye. Inshuti ya bose gikorera mu ntara ya Gitega, komine Gitega, umusozi Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951. Kaze namwe mugacemwo. Abakene, Yesu ni inshuti ya bose mu bikorwa vyiwe vyose. Eh? Ntibavyemera rero. Aranakaguze, yabwiye ko agenda. Eh? Eh? Meze neza. Yari namye ngaha bidakunda ko ndicara neza, ariko kugira wicare byasaba ko wegamira, ariko ubu nisa. Ndicara. Nibyo gushima. Wateye indirimbo y'amashimwe nawe. Twese naragira neza. Ubwo ubu ni sawa. Mu bintu biragenda neza, kuko umenga si indoto, ndabonye uriko uratambuka. Atambuka. Ubu byambere bimeze gutya. Nyene ko ndaza. Ubu wavuze ngo niwasubira kumva arisuye gusondeka nk'ibere ngo uzotambuka utarike, ubu mba bimeze gute? Nakira nzoshima nyene. Kwa kuntu umenga aracavyimbye, umenga ni n'urubuye, kumwe babivuga biracameze kwa kundi. Nahava neza. Mubu nta misonga myinshi. Ubu ni sawa. None ikihe kintu ushimira ikigo inshuti ya bose? Ko nakize nkaza gutambuka, nshima nyene. Ku myaka wari umaze uzunguruka henshi, ugenda hana heriya, wiruka mu bintu bigenda, ariko umaze kuronka inshuti ya bose ukaronka gukirira umutwe, ariko bo bakira nk'abana b'Imana. Ntabwanije burya naho wowe ugira upfe. Urarema, uvuta nabi. Rega inshuti ya bose barizera Imana. Kandi urumva ahantu hari Imana hategeza kuba indemesha. Barandemesha. Kandi ivyo bakubwiye usanze ari byo. Nivyo. Niko kuri. Ni ikihe kindi kintu wobwira abandi bantu barwariye mu nzu? Ubu ni benshi usanga bari ari indembe mu nzu, babuze aho bitura. Ni ikihe kintu wobabwira? Rero kuri nkono ubwira ubuntu bwashije no wifuzi cyaje baramvuye, kandi ndazi ko umuntu usaba kumbona ubu wotangara. Erega naje natangaye, naje naheruka hirya y'ejo udashobora no kwicara. Kugira wicare babanza kwegamira. Nta ngorane. Kuko uraba wicaye ku isonga ry'igitanda. Ko biraza. Numva ni sawa kwera. Ukwiye gushima rero, ukanabwira n'abandi. Nzobabwira. Mwe mwareka umwe yavyo wowe uzovuza n'ingoma kugira ngo abantu bavyumve kare. Nzorarika. Asha, ni vyiza kwera. Jese gukumura mu muryango nyine bakambana sana mbere nk'ubu natanga bambonye nk'ubu kabiri nakazanye ucaso natuzanye. Ubu kweri ni sawa, naje ndavyibonera. Yego kwega, naje ndabibona mu minsi 2 gusa, biraryoshe, nivyo gushima kwera. Nta ngorane mfise. Ndaryama nkasinzira. Kandi niyo baje baza kudodora nyene bakandamutsa neza, gaca binryohera nanje. Nuko uba wumva wishimye. Kandi uba urumva n'agahengo na ryabere ni sawa. Yego, biraza. Ububabare buriko buragenda. Ni sawa, mu minsi 2 yonyene hejuru y'imyaka myinshi wari umaze. Imyaka 4 n'amezi 9. Cyumviriza, biraryoshe. Harya wari urwaye imyaka 4? 4 n'amezi 9 gusa. Imyaka 4 yoyo yaraje nyene bikiza bivyimba, kuko mu amezi 9 yose niho nashiye nkonga. Numva muri uno mwaka wari uheze niwe wari ukungataye cane, niwe wari uremvye rwose. Rwose. Muga mu minsi 2 yonyene canke 3 iheze, ubu wumva bagahenga. Hejuru y'ikigo c'inshuti ya bose. Urumva ikigo c'inshuti ya bose barakwera kwiragiza mu gihugu cose. Yego nuko. Ubwiye ko abavyiyumviriye gukora ikigo c'inshuti ya bose. Bakaza nyene bakifuza ngaha nyene, kandi nuko iki kigo umuntu yakoze bino bintu rero ni ivya mbere mbonye, nukuri ni ivya mbere. Avura neza, nta ngorane. Nta rushinge bagutera, oya, ugakira. Bakuvuye gute? Je bamvuje ivyuma biba nyene ari icuma nyene c'umuriro, ubundi nyene barumikako nyene bukwega imicafu. Hari abakunda kuvuga ati ngo ahantu bavuza imiti y'ikirundi hose aba ari mu gipfumu, nawe wasanze bacegetse ibintu. Wapi. Barasenga. Barasenga. Barizera Imana kandi bakoresha ibintu bigaragara, apana vyo kurinda guhamura. Ntabwo bahamura. Ya. Urumva ni kwa muganga nyene, apana Kwa ibintu muganga. vyo munsi y'intuze nka kwa kundi bakunda kuvuga ngo bacegetse ibirende ngo mu gipfumu, hoho biratandukanye. Biratandukanye. Ah. Sawa, tuzoganiriza cane nimwamara gukira tugatemberana. We nawe umugwaje ubibona gute? Ndabona neza, ndishimye cyane kuba mbona yicara n'imyaka yari iheze atava hasi. Yego, je nkaje nk'akamunotera nuko ahubwo mubikwiragiza nko mu Burundi hose, iyo badashoboye gushika ngaha baze baronke n'aho bivuriza hafi, ko hariho n'aho kwivuza wiyumvira kwivuza mugabo babona ko atoshika ino, aba ari nka kure. Rero bigiye hose rero bikiza biraborohera kuja kwivuza. Ariko ufatiye nko ku myaka mwari mumaze muzunguruka intara n'izindi, mu gihe bitaba birakunda n'Igitega ntiho bari kure. Oya, niho bari kure ku byo mbonye. Oya, niho bari kure. Wabonye ibiki? Mbonye vyiza kubera urazi ingene twajayo neza, ngira waramubonye, ariko urabona ko atigeze ava ahari, ntiyavyuka nagenda kumuvyura kumujana hanze, nagenda ndamufashe mugabo barijana. Baritemberana. No kumwoza nagenda kuja kumwoza ubu, mugabo amazi ndayamushira muri dushe akiyoza. Agace yiyoza mu minsi mike yonyene muhamaze. Mu minsi 3. Ni 3. Ni 2 muri make no. Ariko wari wavuze ko mwari mufise uburuhe bwinshi bwo kuzunguruka intara n'izindi, babatransferana hariya, ariko inyuma yo kubatransfera mu kigo inshuti ya bose muce muronka ubukire. Yego, ngo dogiteri yarakoze yaturangiye no. None ikihe kintu wobwira abayoboye ikigo inshuti ya bose? Je nobanza nkabashimira cyane, ari navyo ndiko ndasaba ko yaba vyashoboka bobikwiragije mu ntara zose z'igihugu, kugira abadashoboye gushika ngaha. Kuko boza barivuriza hafi. Reka tubashimire. Murakoze. Tuzoganira neza nimwamara kuronka, nimwamara gukira neza, tugatembera, tukabereka n'abantu nyene ko mwamaze gutora mitende neza, mwakize neza. Yego. Sasa. Murakoze. Agiye mufata video hariya ari koga, eh? Yagize kwe muri rero ngaho zimwe yarameze. Uvuye kuvoma? Imana ishimwe. None ko yabona bavuga ngo kanseri ntizikira, uca ubyumva gute? Nagize ubwoba ngo sinzokira. Kandi numva nakira. Naho nterefonyesha ambwira ngo aho wacu nzokira vuba akazi aramubwira. Nce numva nakira. Nturabwira abantu bo muhira ko umerewe? Nababwiye. Babyakiriye gute? Arabishima. Baranezerewe rwose. Nta makenga bafise yuko bubabesha, eh? Nzajya mvuga ati bakuvure ukire, nta ngorane. Ntukizobura, tuzotubwira. Ubu wumva ari ikihe wosaba muganga ngo yongereko ku vyo yoba ariko arakoresha kugira unyaruke gukira neza? Je nuko ibyo mbona kandi nka byose nije mbona ari sawa. No mu minsi mike yonyene uhamaze, urumva nyene ni sawa. None naje ndavyibona kuko urabona ubu uratembera. Yewe gaye, ubu natembeye n'imodoka nayitwara ubu. Wa mugongo umeze gute hamwe utashobora kwicara? Ngo ni sawa. Biraza. Reka tuzoganire neza nimwamara gukira neza, tugatembera, tukaja n'ahantu nyene nk'ahanze cane bakabibona. Bakuvuye iminsi ingahe ngaha mu nshuti ya bose? Uhamaze iminsi ingahe? Nije ku wa mbere. N'umunsi akaba ari kuwa kane. Umunsi ari ku wa kane. Kuvuga iminsi 3. Okay. Kubera nageze n'ingozi nutse imodoka ingozi agenda none nk'uku. Nkaba ngo fata uwo muntu agira apfe, fata uwo muntu agira apfe. Ubwo ndazi bambonye bogira botangara. Ubonye naje natangaye. Bugenda haheruka hari kuwa mbere, umenga hari kuwa kabiri. Naje kuwa kabiri ntibakunda ko nicara, ariko ubu nicara. Ntibyakunda nicara negamiye. Ariko uricara, urahaguruka, ugatembera. Ubu ni kw'isoko nogerayo. Yego, reka tuzoganire neza rero nimwamara gukira neza, iminsi muganga akwandikiye ntiyakwiye. Mbe muganga yakubwiye ko uzohamara iminsi ingahe? Yambwiye ko nzotaha kuwa gatandatu. Ubwo hasigaye iminsi 2. Kandi biboneka ko mu minsi 2 isigaye uzoba wakize neza cane. Uzova ngaho witambukira neza. Ubwo Igitanda nyene nahuriye nyene bangiriye ngo kasi nanjye ko ari iki. Harya ku gitanda wahuriye wabonye hameze gute? Ni heza nyene, rero ntubona. Niyo nkovu uje kwivuza iyo nkovu? Nta kindi uretse iyo nkovu? Niho banyikuye rero, nukuri nta kindi kintu. Mugabo irakurya? Iranja nkiyaga. Zita gutya nkiyaga. Ukiyaga? Imisonga irarabijaha, nkumva iyindi irarabijaha. Ego, nkiyaga. Ubuki bwaho ntibuhera, nkaguma niyaga. Agatugutako ko kaje rero, yewe agayeho umenga ni mu gikomere. Aha ndakorakora. Oh, rindira mama, turindira agatenda kwereka akandi kantu ndakugirira shi. Nari nkubajije ati igihe wahaza n'uno munsi wahaje, hari abandi bantu uhasanga baje kuhivuriza? Wumva bahavuga gute? Bavuga neza yuko ngo ngaha by'ukuri ngo hamurashitse by'ukuri, ngo hamurashitse. Abagwayi nyene nibo babivuga? Njyana bari bamaze kuza bahaze. Nta bandi wahasanze bariko barivuza kubwira bamaze gufata imiti? Uyu munsi abo nahasanze nibo bagiye imbere yanjye ntarinjira ngaha. Abandi nabo baje basanga aha nabo. Nabo wowe ko turaganira. Wewe none muta, wewe wabonye bakuvura gute vuze ngo biteye amakenga? Kubera biba bintu bikanywa gutya. Abene ahanta. Na bya bintu bahohera biraturira bene ahanta. Biraturira. Nawe vyaguturiye? Biraturira. None ni hehe aho nibo baguturiye, nibo bagukomerekeje? Oya. Oya. Sibo. Aho vyagenze gute? Ah. Je nabonye havyimba, hama rero mu nyuma haratuta, hama harameneka. Ari iryo no gusa ryaziye. Yego, hama hacasokoka inyama y'imbere. Hamuca uravyimba amaguru. Mugubu ndabona mutara uriko uravyimbuka. Bavyimba iryo no nyene. Urumva nako gakomere gasigaye n'ahandi ura Aha nko aha hakize. Nuko je narankize kwe. None muta, nko we ku minsi 2 umaze ufata umuti, wumva hari uwundi muntu woharangira ati genda ugerageze hariya? Barangiranye. Yego. Ngo barangira kubera iki? Wumva ko hariho bamwe, hariho nk'uwo muhungu ari aho yitwa bofe wanje. Bari ubwa mbere umwana yambwiye ngo uwo mwana yambwiye ngo ninze ngo mutoye. Nije sinja mutoye, nagiye mu myaka 3 iheze bantekera umunini ntacyo byamariye. Aha hantu hagwaye imyaka 3. Aha bene iki cyarigeze kuza ngaha. Yego. Aha nyine aha. Hama rero mu nyuma ndagera mutoyi, uwo mwana arandukiye amahera, hama ndagera mutoyi. Bantekera barapima, ababwira ati mupime murabe ingwara arwaye. Arashyira mw'iradiyo ngo none ngubwo dusanga ngo hari ngo mu magufa hari mikorobe ngo yoba ituma ngo ibintu biza. Ikindi haronka muvuze yuko mumvura ingwara muyibonye. Ikindi haronka hama bampima mw'iradiyo. Rero ngo bisaba yuko tubonye hari mikorobe tuca tukubaga, hama ngo tukakoza mu magufa. Hama bapima, baciye bambwira ngo ndanababwira nti muraba ko ari na kanseri data mbona ngwaye. Baciye bambwira ngo nta kanseri urwaye, ngo kandi no mu magufa tubonye hera ngo hakomeye. Hama rero baciye bantekera ibinini bingana nka gutya. Nabazi kuyorera. Ivyo binini ndamiragura ntakiye vyapfuye. Mu nyuma rero mugabo aha bazi. Ntaho babazi. Hama mu nyuma nta muntu adata umutwe, ndajya no ku muntu yitwa umupfumu akorera mw'isoko ibitare. Amubwira nti jewe ndabaye yuko ibi bintu uwo muti waho ayidandaza mw'isoko. Aho nyine ngaho urumva hari ngaha. Hama arambwira ngo caje gute, ndamwigane. Hama umuti w'ifu ngende ko ampana n'ibintu umengo n'amavuta. Ngo bimwe ngo aze kuvanga ngo uce usiga kuri uruguma. Uwundi nawo ngo utobe ngo uzarigata. Uzarigata. Mu minsi itarenga 4 cari kiyonze. Kiyonze rero ingwara zavyo rero nuko kica kiva kikize ngaha caca kimuca rero ngaha. Urumva rero niho navuga nti reka rero nzoje ko bataba bakimenye nyene ngo bakuremo nyene ngo. Urumva habuze umuti ubikiza gose. None urizeye ko none muta. Kuko urabona nitwo twutu. Nitwo twutu. Niko tuza turavyimba. None ndakubaze muta. Urizeye yuko nga mu nshuti ya bose bazotuvura tugakira burundu? Jewe ndavyizeye. Ndavyizeye. Ko n'uwo mukobwa wanje amaze kuba yambwira ati imiti yaguhaye baza gucibwa umuntu ayifotore ayinyereke. Amabona harimo n'ibintu biri n'umuti uri mu macupa, afata n'ibindi biri bitekeye. Ngo bwa bundi bagiye kwa barumenyi ku bapfumu. Ngo hama nkaca ntanga amafaranga bagiye ku bapfumu, ntisi ku bapfumu. Yani ni abantu bakoresha imiti ya kama ihinguwe. None ngo mu mutoyi, ngo bashobwira mu mutoyi, umuti nagiye ntacavuyemo. Ngo none ngo ahuraze ko kizovamwo. Yego. Ntinizeye, je ndazi ko kizovamwo. Ngo none ngo ntinone mu mutoyi ho, ngo none nk'ayo mafaranga natanze umunsi umwe, ngo hamutokira. Ngo vyogenda gute? Jewe siko bambwiye. Ntuzosubire kumbwira ngo papa ngo ndagwaye, ngo mama ngo umukobwa wanjye ndagwaye. None yongera mutoyeho bikanka. Noneho ho noneho vyogenze gute? Nocenda kwima nca kujana i Bujumbura, ngo naho bakakugerageza nkaraba. None n'ubundi ngo njane ngoya ngo wagiye hariya ngo sinzokujana, ngo tucugumira muhira. Hanyuma niwakira naho neza, naho azoshagira gute? None niba Imana niyafasha ikabafasha bakamvura nkakira, none bizogenda ngo naye niho nzoca neme. Urumva rero uwo mukobwa wanje yari muri Amerika, uwo mubofe wanje niwe yavuze ngo amufashe imiti bampaye ngo imwereke, niwe camubwira ngo harya agiye ngo nta, niwe camubwira ngo harya ngo agiye ngo nta kizovamwo. Wa wundi avuye kukuraba? Oya. Nuwundi bofe wo hiyo ibugendana. None yavuga ngo nta kizovamwo kubera iki? Yari yaraje kuhivuza? Ngo yaciye yambwiye ngo none mbega ngo ko naka ngo yagiye ngo yahagiye ngo mu myaka yahera, ngo yabonye none ngo yarakize. Hama njya nti oya, ivyo vyovyo umubiri ni kuvura gakira n'udakira biravana n'imibiri y'umuntu. Ngo yari yarahaje? Ngo ni se wabo uwo bofe wanje. Yaje ngaha anye. Ngo yarahaje, ngo none ngo yabonye ngo akira. Ngo yaragwaye iki nawe? Eka sinzi, je sinzi kwe. None muta uriya ntiyakize none uriya? Naye navugiye nti naje kubera numvise uwari kashinga naye hari mu kiganiro cari kuw'Imana. Numva uwo muntu ariko avuga ngo jewe ngo umupfasoni wawe namuzanye ngo adatambuka, namuzanye adatambuka. Ngo none ngo jewe ngo nshinze ntaye kubera ngo mbona ngo ndamusubanye inyuma atambuka, nanje ari kw'iradiyo hari 3:30. Z'ijoro sha z'umurango. Ngaha nyene. Nkanumva avuze ngo ahantu twakunuze ngo itegamo mu rutegamo. None muta wowe mu mubiri wawe kuva utangwe kunywa umuti, nta kintu wumva kirahinduka? Eh. Eh? Udusoro Nawe twaba tuza ubwo bubyimba butifuza. Naha kuvyimbuka bo mu gitondo abo muhira bavuga ati hera aba yavyimbutse. Yabo muhira babivuga? Abo nyene ababa mu muryango wanje mu nzu. Bakavyimbuka ngo nuko raha hataraca ngo kuvyimbuka ngo akavyimbuka. Ah, urumva urafite icizere rero? Yego, ndizeye kuko kukya nuko baba wizeye. Muta Imana iguhezagiye. Yego, namwe namwebwe. Mama, nawe tubashimire, muzogira urugendo rwiza. Mana yacu warakoze, watanze ikigo c'ubuvuzi, ukivuganisha n'ishengero, ufite inshuti ya bose. Simo. Babwe. Ko mbona ukokoye? Uhafashe? Yampaye isukari. Yego. Ewe. Sa. Kumbi biriko biraba muri ca kigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose. Yego. Ntavyo wamenye? Kimwe caho igitega. None. Nukuri kuzima nkamenya namba. Erega uzoga ibyakenye ikigo inshuti ya bose. Yego. Basigaye bagira sauna na massage. Wiki. Bakoresheje za mashini karuhariwe. Oya. Zimwe zikura ubucafu mu mubiri. Barira. Bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara. Yego. Izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri. Barira. Bigatuma imitsi zibuka, amaraso agatembera neza. Hewe. Sa. Ca kigo kigeze hiyo? Urakibuza. Ariko yemwe nk'ivyo usanga bizimvye. Mbewe urakomeye. Inshuti ya bose gikorera mu ntara ya Gitega, komine Gitega, umusozi Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951. Kaze namwe mugacemwo.